Ɲiŋ ne mu n na kacaa la siidulaa fulanjaŋo ti, miŋ be jandiŋ ɲiŋ na ka a fo ko niŋ waatoo miŋ na joŋo be duwaa la, a be Ala Taalaa too kumandi kaŋ, ka feŋ doo taa ka a lafaa Ala too kaŋ, walla ka a fo Ala niŋ ɲiŋ feŋ kaari horomoo saaboo kamma la, puru ka duwaa jaaboo ɲiniŋ, wo le mu bundaa ti miŋ ye a loŋ ko m be kacaa kaŋ a la ka a je ko feŋ dammaa ti tooɲaa tooɲaa be dammaa, a maŋ ke sariyaŋ ti, a maŋ daa. Bari kumoo ɲiŋ faŋo mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a munta ko kumalaa miŋ ka a fo hani a la ŋaniyoo seneyaata ɲaa wo ɲaa kuwo ɲiŋ to, a maŋ a wuli Ala sookoo kamma, bari kuma le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ daa, bari a jawuyaata baake. Kaatu a ye tawhiidoo aniŋ Ala kiliŋbaanayandoo ye a koodii ɲoo la le. Bari a munta Ala tanoo fanaŋ ye wo le taa, ye a warandi, ye a futandi Ala la palaasoo to. Tuma la miŋ na diinoo faŋo bee taata a naata a la teema kulubaa, wo le mu ɲiŋ ti ko Ala kiliŋbaanayandi, ka a fo miŋ ye ko tawhiidoo. Wo tawhiidoo ɲiŋ, biriŋ i la sondomoo kono, i la kumandiroolu, i la Alabatoolu muumee bee, a ŋaniyoo ɲanta tara la Ala dammaŋ ne ye. I la kumakaŋolu minnu i be a fo la, i ɲanta tara la Ala le ye, Ala toolu, wolu le ɲanta tara i la kuma, niŋ i be kumandiroo ke la, Ala toolu, i ɲanta wolu le fo la. Komi ko niŋ i be batu wo batu ke la daameŋ doroŋ, i ɲanta ka a ke Ala ye ɲaameŋ ɲaama, i buka a ke Ala tanoo ye. Woto n na programme la siidulaa fulanjaŋo jaŋ, n ko annabiyomoolu la diinoolu kono, a maŋ sabati jee ka a je ko niŋ duwaa be ke la waatoo miŋ na, i si taa Ala tanoo la tooɲiŋ taa walla wo la horomoo ka a sifa, walla ka kuma doo taa ka a laa a kaŋ miŋ mu Ala tanoo la alihaaloo ti, puru ka duwaa jaaboo ɲiniŋ. Fo wo sota annabiyomoolu la diinoolu kono le baa? Feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto annabiyomoo kiliŋ na diinoo kono, a maŋ sabati jee. Bari miŋ sabata annabiyomoolu la diinoolu kono taariŋ taariŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i be Ala Taalaa kumandi la, Ala dammaa i ka wo le kumandi. Rabbi Maariyo, Allahu Ala, Rabbana Maariyo, Allahumma Maariyo. Wo niŋ a siifaa la feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko Ala Taalaa toolu ti, wo dammaŋ ne ka kumandi duwaa waatoo, Alabatoo waatoo. Woto wo le ye a tinna jaŋ to, niŋ n taata biriŋ Adama la yaa, n si a fo Adama moo le mu a ti, annabiyomoo ɲiŋ, biriŋ waati miŋ na Ala ye Adama dadaa. N si a fo Adama fanaŋ a ye Ala daanoo ke le. Biriŋ waatoo miŋ na janniŋ Ala be a dundi la arijanoo kono, komi ko Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye a dantee ɲaamiŋ ɲaama hadiisa sahayaariŋo kono, niŋ Adama la taariikoo ɲiŋ, wo le mu, komi ko ntolu ka a fo ɲaamiŋ ɲaama ko taariikoo, bari wo le mu Adama la kissatoo, a la baluuɲaa, niŋ i ye a karaŋ, a sahayaariŋo niŋ i ye a jiibee doroŋ, i be a tara la ko Adama ye Ala daanoo ke le. Bari Adama la Ala daanoo kono, a nene maŋ kuma, a maŋ kumakaŋ taa ka a naki a la duwaa ɲiŋ to, miŋ mu Ala too tanoo ti. Kaatu Ala, biriŋ a ye Adama daa waatoo miŋ na fo a ye i bandii a bala, a tisoo taa Ala tentu, wo koolaa Ala ye a yaamari puru ɲiŋ kamma la a ye taa malaika kafoo fee jee, ka wolu kontoŋ salaamu kumakaŋo la. Fo wo koolaa miŋ tambita a niŋ Ala teema, fo Ala naata naa ke mansoo ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye moolu minnu bee dadaa, Ala be moolu minnu bee dadaa la, minnu ye a loŋ ko i bee be bo la Adama bala. Ala la laɲinoo ti a ye i muumee bee tandi Adama la le. A niŋ i la alihaaloo keeɲaa. Ala ye kuuraŋo miŋ laa moolu kaŋ, a ye a siifaalu muumee bee tandi Adama la. Adama ye Ala ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna i ye ɲiŋ ke? Ala ko a ye ko ŋa ɲiŋ ke puru ɲiŋ kamma le n si n jayi. Puru n si ke jayi mansoo ti. Wo kono Ala Adama kumoo sutiyandi kamma daameŋ doroŋ, Ala ye Adama a la mansayaa buloo la, a ye kaawakuwo taa, a ye a tandi Adama la, ka Adama dunkeelu moo wo moo miŋ ye a loŋ ko a ɲanta bo la Adama bala, a ye misaaloo tandi Adama la, bari i nooramaa lem. I ka malamala, moo kiliŋ wo kiliŋ, a siyo kontoo mu miŋ ti, Ala ye wo fanaŋ tandi Adama la. Biriŋ Adama ye wolu je daameŋ doroŋ, bari moo kiliŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko, noora kiliŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko a be malamalariŋ baake. Bari jaŋ to n si a fo ko, janniŋ n be continuer la, ɲiŋ maŋ a tandi ka a fo ko hadamadiŋo dadaata nooroolu la de. Adamadiŋo dadaata bankoolu la, bari Ala biriŋ waati miŋ na a be Adama la dunkeelu minnu be bo la Adama bala, biriŋ a be a candi la adamadiŋolu la, biriŋ a be a sati la Adama la, a ye i misaali a ye komi nooroo be ɲaamiŋ ɲaama. Wo nooroolu kono, kiliŋ wo kiliŋ ko ŋa a fo ɲaamiŋ ɲaama, a siyoo be a bala ko i be sanji nankama le baluu la. Ɲiŋ moo kaari, a be sanji nankama le baluu la, ɲiŋ a be sanji nankama le baluu la, a bee Ala ye a tandi Adama la. Bari moo kiliŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko wo la nooroo ɲiŋ warata baake. Wo le ye a sabu wo ye Adama hakiloo taa, a ye wo jiibee, a ko Ala ye ɲiŋ mu jumaa le ti? Ala ko a ye ko ɲiŋ mu i dimmaa le ti miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Daawud. Bari wo tumoo Daawuda siyoo ɲiŋ be sanji 40 le. Ala ye Adama londindi wo la ko a siyoo mu sanji 40 le ti. A ka munta ko Adama juruta wo la le. A kanuta ɲiŋ na ko a la wo moo miŋ be bo la a bala, ɲiŋ miŋ na a la nooroo be waraliŋ baake, a be fanuriŋ, a ye sii jaŋo baluu. Jee to a ye Ala daani, a Ala too ɲiŋ na fo a ko a ye ko n Maariyo. A ye Rabbi n Maariyo. Adama ko a ye ko n Maariyo. Biriŋ Adama ye a ko a ye ko n Maariyo, a ko a ye ko a siyoo lafaa baŋ ka a tambindi wo la? Ala ko a ye ko hani, ŋa ɲiŋ ne kiiti. Jee to Adama, a naata nana muru, a naata a fo Ala ye ko saayiŋ wo to nte siyoo kono, sanji 60 bondi jee i ye a laa ɲiŋ siyoo kaŋ. Saayiŋ Ala sonta, Ala ye wo ke a ye. Woto jaŋ to biriŋ Ala ye wo ke a ye, wo le koolaa Ala naata nana Adama taa a ye a sabatindi arijanoo kono. Bari woto jaŋ to n na kacaa kono jaŋ, ɲiŋ ne ye n suula jaŋ ko, Ala miŋ be n suula kaŋ jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Adama biriŋ waatoo miŋ na, ɲiŋ ne mu Adama la Ala daanoo ti. Biriŋ a ye Ala daani waatoo miŋ na, a ko a ye ne ko n Maariyo, bari Adama la daaniroo kono a maŋ feŋ laa jee miŋ ye a loŋ ko miŋ si ke sariyaŋ kuma ti, miŋ si daanoo ka a je ko niŋ i be Ala daani la, i si ɲiŋ kumakaŋo laa jee, miŋ maŋ ke Ala Taalaa too ti, walla Ala niŋ feŋ doo. Wo maŋ sabati Adama la kisatoo kono miŋ ye a loŋ ko a sahayaata. Aduŋ ɲiŋ mu kumakaŋ ti miŋ ye a loŋ ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallama, a la hadiisa sahayaariŋo wo le ye ɲiŋ fo. Wo ye a tinna jaŋ to, niŋ i bota Adama yaa saayiŋ, i taata annabiyomoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko wo le mu Nuuhu ti, alayhi salam. Moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ ye Ala daanoo ke le. A sabata Alqur'aanoo kono, ka a fo ko, rabbi ighfir li wa li walidayya. Rabbi ighfir li wa li walidayya. Woto n Maariyo, kafaroo ke nte ye baŋ aniŋ n na wululaa fuloolu. Bari saayiŋ jaŋ to, biriŋ a be kumakaŋo fo la, a ye kumakaŋ jumaa le fota? Rabbi n Maariyo wo le fota. Rabbi ɲiŋ wo le mu Ala ti. Kumakaŋ kote ti jee miŋ ye a loŋ ko a laata ɲiŋ kaŋ, miŋ si ke duwaa jambandiraŋo ti walla ka a fo ko puru duwaa ɲiŋ ye jaabi. Wo maŋ soto, kaatu muŋ ne ye a tinna wo maŋ ke sariyaŋ kuma ti? Ɲiŋ kumakaŋ siifaa tanoo, Ala too tanoo duwaa to, wo maŋ ke sariyaŋ ti, wo te i te je la sariyaŋ kono. Wo ye a tinna Nuhu, biriŋ waatoo miŋ na fanaŋ a be Ala daani la puru ka a la moolu halaki, a ko Ala ye ne ko, rabbi la tadhar min al-kafirina dayyaran. Innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. A ko a ye ne ko Rabbi n Maariyo. Woto Rabbi n Maariyo jaa, wo le mu jumaa ti? Wo le mu Allahu ti, ate le mu Arrahmanu ti, ate le mu Arrahimu ti, ate le mu Aljabbaru ti, Alwahhabu, Arrazzaqu, Allatifu, Alkhabiru, ɲiŋ bee mu ate la Ala ti. Al-Azizu, Al-Mutakabbiru, As-Sami'u, Al-Alimu. Ɲiŋ bee mu Ala too niŋ a mankutolu le ti, mennu fo kaŋ teŋ, ɲiŋ ne le ka kumandi. Woto a ko a ye ne Rabbi n Maariyo. Woto jaŋ to wo ka a yitandi le ko, sariyaŋo miŋ mu sariyaŋo ti wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ i be kumandiroo ke la daameŋ doroŋ, i ka Ala le kumandi. Woto Nuhu, annabiyomoo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko, a mu annabiyomoo baa le kono, ulul azmi mina rusuli, kiilaalamoo kummaalu, moo luulu la be wolu le kono, bari a la duwaa miŋ ye a loŋ ko a ye a ke, a nene maŋ sabati a la sariyaŋo kono ka a fo ko niŋ i be duwaa ke la daameŋ doroŋ, i si feŋ taa i ye a lafaa Ala too kaŋ puru duwaa ɲiŋ ye jaabi. Wo maŋ sabati Nuhu la sariyaŋo kono. Aduŋ Ala duŋ mansoo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye miŋ fo Nuhu ye, A ye wo le fo Muhammadu صلى الله عليه وسلم, شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليه. Ala ye a ke sariyaŋo ti feŋo miŋ ye a loŋ ko a ye Nuhu yaamari miŋ na, ɲiŋ ne mu ntolu fanaŋ na sariyaŋo ti, ka a je ko niŋ i be duwaa ke la waatoo miŋ na doroŋ, i si Ala Taalaa too kumandi, bari ka feŋ taa ka a lafi a kaŋ, wo maŋ sabati. Bari niŋ i bota Nuhu عليه الصلاة والسلام, i ye taa Ibrahima annabiyomoo baa fanaŋ kaŋ miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ti Al-Khalilu, annabiyomoo miŋ ye a loŋ ko a fanaŋ palaasi baa le maa, a ye palaasi baa le soto Ala yaa, Ala ye a jayi mankutu jamaa la, minnu ye a loŋ ko mu a mankutuyaa baa ko a ti kaatu imaamoo le mu a ti, ɲaatonka baa, Ala batulaa baa, Ala ɲaasilanna baa. Ala ye a yaamari puru ɲiŋ kamma la, waatoo miŋ na puru a ye Alikaaba loo, biriŋ a be a loo la waatoo miŋ na, a ye duwaa ke le. A la wo duwaa wo le mu ɲiŋ ti ko, ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك. I maŋ a je? Jaŋ muŋ ne sula jawla miŋ ti ko Ala, biriŋ Ibrahima be daaniroo ke la, a ko, ربنا, Maariyo, وابعث فيهم رسولا منهم. Wulindiroo ke itelu kono, kiilaa la ka bo itelu kono. Haa, kiilaa, wulindiroo ke, wo le mu ko, Ala, biriŋ a be Alikaaba loo la waatoo miŋ na, a ye daaniroo ke, a ye Ala daani puru ɲiŋ kamma la Ala si Muhammadu kii. Ka bo naŋ a dunkeelu kono, wo le mu Araaboolu, wo le mu ka bo a bonsiŋolu kono, wo le mu Araaboolu ti, Ismaila diŋolu. A be Alikaaba loo la waatoo miŋ na. Bari a ko i ye ko ربنا وابعث فيهم، ربنا, jaŋ wo mu Ala le ti. Bari jaŋ to, puru ka duwaa jaaboo ɲiniŋ, Ibrahima maŋ feŋ taa niŋ a si a laa duwaa ɲiŋ kaŋ. Bari a ka ne ko ربنا وابعث فيهم رسولا منهم, ɲiŋ ne mu a la duwaa ti, ربنا, Maariyo. Woto saayiŋ jaŋ to, wo le ye a tinna ɲiŋ dulaa to niŋ i ye ɲiŋ jiibee, biriŋ Ibrahima ye ɲiŋ duwaa ke, Ala ye duwaa ɲiŋ jaabi, wo le keta jumaa ti, wo le keta Muhammad صلى الله عليه وسلم, Ala ye Muhammad kii naŋ. Wo le ye a tinna ɲiŋ dulaa Muhammadu faŋo, a ye ɲiŋ dulaa tooɲaayandi le, a ye jee fo le, a ko, ate mu miŋ ti, a ko, أنا دعوة أبي إبراهيم وبشارة عيسى ورؤيا أمي. Bari miŋ ye n sula jolo miŋ ti ko, أنا دعوة أبي إبراهيم. Nte mu n faamaa Ibrahima la duwaa le ti. Woto Ibrahima jaŋ, a be Ala daani la waatoo miŋ na, Alqur'aanoo la danteeroo to jaŋ doroŋ, a ye Ala too le fo. Bari biriŋ a ye Ala daani doroŋ, wo le sababoo saabuta ɲiŋ ne to Ala ye Muhammadu kii. Komi ko Muhammadu faŋo ye a tooɲaandi ɲaamiŋ ɲaamiŋ, ko n bota miŋ fo kaŋ ko, أنا دعوة أبي إبراهيم. Bari Ibrahima biriŋ a be duwaa ke kaŋ wo, bari a maŋ feŋ taa ka a lafi Ala Taalaa too kaŋ ko miŋ ye a loŋ ko i si a fo ko wo le mu duwaa jaaboo ti, miŋ ye a loŋ ko niŋ a si ke sariyaŋ kuma ti. Woto jaŋ Ala too wo le ka kumandi, niŋ waatoo miŋ na joŋo lafita puru ɲiŋ kamma la ka futa Ala ma, ka tawasuloo ke, wo ka ke Ala too le la. A be wo le ɲaama koteke, niŋ i bota Ibrahima yaa koteke, i taata annabiyomoo yaa, annabiyomoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye ko Suleymaani. Daawuda miŋ ye a loŋ ko n bota a la kumoo fo kaŋ, a dimmaa Suleymaani. Suleymaani bun Daawud, Daawuda dimmaa Suleymaani. Ala ye mansayaa dii a la miŋ ye a loŋ ko a warata baake, moo nene maŋ miŋ soto. Bari biriŋ a be Ala daani la waatoo miŋ na, a ko a ye ne ko, رب هب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. Maariyo, i maŋ a je, Rabbi, Maariyo, ɲiŋ bee muumee a ka muru jina ka, a ka muru Ala le kaŋ, Ala too le mu wo ti. Bari Ala ye a la duwaa jaabi, duwaa miŋ ye a loŋ ko a duwaa jaaboo ɲoŋo maŋ siyaa, baawo ka mansayaa dii moo la miŋ ye a loŋ ko moo nene maŋ mansayaa miŋ siifaa soto, wo mu duwaa jaabi baa le ti de. Bari jaŋ to Suleymaani la duwaa kono jaŋ, a maŋ Ala too niŋ feŋ kote jaxasi puru ka duwaa jaaboo ɲiniŋ. Kaatu muŋ ne ye a tinna, wo maŋ ke sariyaŋ ti. Suleymaani faŋo maŋ wo miira faŋ kaatu ko a maŋ ke sariyaŋ ti, Ala too dammaŋ ne ka fo niŋ waatoo miŋ na joŋo lafita puru ɲiŋ kamma la ka a faŋo sutiyandi Ala la walla ka futa Ala ma. Woto wo le ye a tinna niŋ i bota Suleymaani yaa koteke, i taata annabiyomoo yaa miŋ ye a loŋ ko kiilaa la moo miŋ ye a loŋ ko wo le mu Muusaa ti عليه الصلاة والسلام. A fanaŋ moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko a ye Ala daani le. Bari biriŋ a be Ala daani la waatoo miŋ na, A ka a fo ko, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Waatoo meŋ na Ala be a kii la ka taa Firawuna kaŋ, a keeri-keerita, a silanta, baawo meŋ tambita a niŋ Firawuna teema, moolu bee ye a, m bee ŋa a loŋ ne. Woto wo kamma la, biriŋ waati meŋ na Ala lafita puru ka a kii Firawuna kaŋ daameŋ doroŋ, a keeri-keerita, bari a naata Ala daani puru ɲiŋ kamma la, Rabbi, m Maariyo, n sisoo feriŋ n ɲe, i ye kadoo feriŋ n neŋo to, i se n na kumakaŋo fahaamu noo ɲaameŋ ɲaama. Bari jaŋ Ala too a ye wo le fo. A maŋ feŋ taa ka a taa ka a laa Ala Taalaa too kaŋ, aduŋ Ala ye a la duwaa jaabi le. Kaatu muŋ ne ye a tinna Muusa maŋ wo ke, wo maŋ ke sariyaa ti. A be wo ɲaama, niŋ i bota Muusa yaa, kotenke taata annabiyomoo to, meŋ ye a loŋ ko wo lemu Isa alayhi salam, Almasihu Isa ibn Maryam, a fanaŋ biriŋ a be Ala daani la waatoo miŋ na, a ye muŋ ne fo? A la moolu ye ɲiŋ ɲini a bulu puru ɲiŋ kamma la, a ye kiniberaŋo jii naŋ ka bo naŋ santo. Biriŋ a be Ala daani la puru ɲiŋ kamma la kiniberaŋo ye jii naŋ santo puru ka ke kaabakuwo ti, aniŋ feetoo ti a la moolu ye, wo ye ke a la kaabakuwo doo ti ate ye, mu'jiza doo ti ate ye. Biriŋ Isa be Ala daani kaŋ wo la daameŋ, a ko, اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون عيدا لنا لأولنا وآخرنا وآية منك. Ite Ala, a ko اللهم ربنا, Maariyo Ala, اللهم ربنا. Jaŋ Isa la duwaa to jaŋ kuma fula wo le soo ɲoo kaŋ jaŋ. Ɲiŋ kuma fuloo muumee bee, i si a nooma ɲaa wo ɲaa, bee mu Ala le ti. اللهم, Maariyo, ربنا, Maariyo. I maŋ a je? Woto Isa la duwaa Ala ye a jaabi, a ka kiniberaŋo jindi naŋ, bari a maŋ ke moo ti miŋ ye a loŋ ko biriŋ a be Ala daani la waatoo miŋ na, a ye feŋ ne taa ka a lafa Ala Taalaa too kaŋ puru ɲiŋ kamma la duwaa jaaboo si soto. Wo maŋ sabati. Woto n si a fo ko jaŋ de, miŋ ye a loŋ ko i si a ke siisi ɲaa wo ɲaa, ɲiŋ kumakaŋolu, ɲiŋ tanoolu, annabiyomoo wo annabiyomoo miŋ ye a loŋ ko Ala ye a kii naŋ, a ye duwaalu mennu bee ke, moo ti jee miŋ ye a loŋ ko a maarii duwaata, a la duwaa kono, ka Ala Taalaa tanoo taa ka a too lafa, walla ka kuma doo taa ka a lafa Ala Taalaa too kaŋ, miŋ mu hadamadiŋo la makaamoo ti, walla hadamadiŋo to, walla wo le mu Ala la daafeŋo la makaamoo, walla Ala la daafeŋo la too ka a taa ka a laa Ala too kaŋ puru ɲiŋ kamma la ka a fo ko puru duwaa ɲiŋ ye jaabi, wo maŋ ke sariyaa ti. Aduŋ, woto jaŋ to niŋ i ye Alkuraanoo jiibee, biriŋ Ala la duwaa, Ala ka moolu yaamari duwaa la daa minnu to, i ɲanta duwaa la dulaalu minnu to, i siyaata, aniŋ annabiyomoolu ye duwaalu ke dinkiraa minnu to, i siyaata, aniŋ duwaalu minnu be Alkuraanoo kono, i siyaata. Ite duwaa je la jee miŋ ye a loŋ ko Ala tanoo too be daameŋ to. Wo duwaa maŋ tara jee fereŋ. Woto n si a fo ko, niŋ a ye a tara ko wo Alkuraanoo ɲiŋ Ala ye wo le kii ntolu kaŋ naŋ, wo le mu musilimeyaa diinoo la sariyaŋo la boodulaa foloo, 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 foloo ti. Miŋ ye a loŋ ko, a kiilaa ko n ɲe ko ŋa bula wo nooma, niŋ n jenketa wo la daameŋ doroŋ, a ko m be fili la le. Woto niŋ moo be duwaa ke la doroŋ, musilimoo, i ɲanta Ala Taalaa too dammaŋ ne kumandi la. Woto Alkuraanoo kono miŋ bee sabatita jee, wo ye musilimoo wasa le, wo ye duwaalaa wasa le ka a je ko Ala too dammaa, dammaa, dammaa ye moo wasa le. Saayiŋ, Ala too niŋ wo maŋ i wasa puru ka duwaa ke, i be taa kumakaŋ jumaa le taa la be miŋ nakiri Ala Taalaa too la miŋ be i wasa la, wo be ke la noo ɲaadii? Wo te ke la noo. Feŋ ne mu a ti miŋ ye a loŋ ko hakkiloo maata, sariyaŋo fanaŋ maata. Woto miŋ mu tooɲaa ti, wo le mu ɲiŋ ti ka a je ko, Alkuraanoo kono a maŋ sabati jee ka a je ko, niŋ waatoo miŋ na musilimoo be duwaa ɲiniŋ na, niŋ a ye Ala Taalaa too fo daameŋ doroŋ, ka feŋ doo taa, ka kuu doo taa, ka a laa Ala Taalaa too kaŋ, feŋ doo too walla feŋ doo la makaamoo, wo maŋ sabati sariyaŋ kono, a maŋ sabati diina kiliŋ kono. Sako musilimeyaa diinoo miŋ ye a loŋ ko m be diyaamu kaŋ a la. Woto saayiŋ ɲiŋ ne mu n na programme la siidulaa fulanjaŋo ti. M be taa siidulaa sabanjaŋo ka taa kiilaa sunnoo kono sallallahu alayhi wa sallam. Fo m be a tara la jee le baŋ ko kiilaa, moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko biriŋ a be duwaa ke la, duwaa la kuwo to a ye yaamaroo le minnu dii n na. Wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ m be duwaa ke la, n ɲanta kumakaŋo le minnu laa la duwaa kaŋ. Wo le mu kumakaŋ siifaa jumaa le ti fo ɲiŋ bi jee ka a fo ko, Ala niŋ ɲiŋ feŋ kaari, walla Ala niŋ ɲiŋ feŋ kaari horomoo, walla Ala niŋ ate kiilaa faŋo horomoo saaboo kamma la, walla Makka niŋ Madina, walla m baa niŋ m faa, walla wo niŋ a siifaalu. Fo wo sabatita sariya kiilaa sunnoo kono le baa? Ŋa taa ŋa juubee fanaŋ, wo le be ke la n na programme la siidulaa sabanjaŋo ti.